A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv deix taux jiex daaih mbuo gorngv wuov nzunc orqc, gorngv taux mbuo nyei zinh nyaanh ndortv zuqc haaix norm dorngx gauh camv, fai meih hnangv deix nor longc meih ganh duqv daaih nyei zinh nyaanh. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh waac maaih joux ninh mbuo gorngv, juangc ndaaih juangc koiv cuotv daaih. Juangc ndaaih juangc koiv bun cing gorngv juangc dauh maac cuotv daaih benx cien-cien nyei muoz-doic. Mv zeiz gorngv ganh dauh maac fai maah faix maah hlo nyei fu'jueiv, mv zeiz. Daaih dongh wuov dauh maac hnangv. Juangc ndaaih juangc koiv bun cing gorngv juangc wuov dauh maac, juangc wuov dauh maac nyei hnyouv jungh daaih. Daaih dongh wuov dauh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic nor, nzunc baav fu'jueiv nzaeng jaax, fu'jueiv maaih haaix nyungc dongh wuov haih gorngv njiec nyei domh mienh gorngv, juangc ndaaih juangc koiv cuotv daaih oix zuqc laanh hnamv laanh. Fai maaih deix fu'jueiv maiv haaix nor, ninh mbuo gorngv, juangc ndaaih juangc koiv cuotv daaih mv baac mv hnamv doic, mv fih hnangv. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv, meih nduqc dauh, meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv haic, zanc-zanc hnamv yie. Ziouv gauh orn nyei hnyouv nitv fatv jienv yiem yie nyei maengc, weic korv-lienh yie aengx nzauh baac taux nyei maengc. Koi wuom jangx ndau ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonh yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih nyei joux-joux waac njaaux fiev yiem wuov Ging-Sou, daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux zinh nyaanh se nzengc-nzengc dorh mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv gauh camv. Meih zanc-zanc jienh lorz haaix nyungc ga'naaiv, se bun cing gorngv meih nyei nyaanh nzengc-nzengc ndortv zuqc wuov nyungc gauh camv. Maaih deix mienh haaix jangx zingx dorngx ninh mbuo mv longc, mv baac ninh mbuo ndortv henh mbienx camv. Buatc jiex nyei fai? Dauh baav mienh duqv zinh nyaanh daaih, mv baac horpc zuqc maaiz daaih an jienv biauv, maaiz daaih hietv jienv biauv, ziangh biauv mienh juangc jienv duqv nyanc, mv baac ninh mbuo mv zoux. Maaih mbu'ziex norm ninh mbuo dorh jienv mingh, maaih deix ndouv zinh. Se gorngv ndouv zinh, mbuo nyei nyaanh ndortv zuqc ndouv zinh nyei jauv. Maaih deix mbuo mingh ndouv paaiv, fai ninh mbuo gorngv mborqv paaix, yaac ndortv zuqc deix nyei jauv. Maaih deix mingh mborqv maaih-ziangx, mbuo yaac ndortv maaih-ziangx nyei jauv. Maaih deix mbuo maaiz janx nyei nzaangc, mingh maaiz janx nyei nzaangc gorngv hnangv norm doix hnangv norm mv doix, nauv norm hlaax maaih cuotv nyei wuov. Maaih deix se mv maaih nyanc, mv baac zuqc liouh jienv nyaanh mingh maaiz deix ga'naaiv. Fu'jueiv gu'nguaaz-fun liemh ngorc yiem, mv baac aqv ong oix zuqc maaiz deix ga'naaiv, mv maaiz mv haih yiem. Da'baav mienh zoux guenx seix, hnangv nor nor ninh mbuo nyei nyaanh ndortv deix henh mbienx gauh camv. Maaih deix maaiz ga'naaiv nyanc nzengc-nzengc se maaiz dongh waac gauh camv mbuo qiemx zuqc nyei. Zien-zien nor mbuo maaiz mbuoqc naaiv gaux nyanc, mv baac mbuo maaiz daaih aengx gauh camv naaic. Liuz nor mbuo maaiz daaih nyanc deix yaac guangc deix wuov nyungc wuov. Nyanc hingh huv daaih mbuo ziouc guangc. Naaiv se mbuo yaac ndortv zuqc nyungc ga'naaiv camv. Maaih deix se jienh maaiz lui-houx. Lui-houx naaic mba'hnoi wuov nzunc maaiz daaih zungv zungv mv gaengh zuqc, fai kuv jangx zuqc nzunc i nzunc, aav dangh buatc siang-lui-houx taux, aengx oix maaiz siang-lui-houx. Maaiz daaih ndui-ndui dapc dapc buangv biauv nzengc, zungv zungv mv hingh nyei. Camv jiex ndaangc mingh zungv siangx mangc mv buatc naaiv nyuoqc gorngv, naaic za'gengh zien hnangv nor, zuqv duqv zuqc nyei fai mv zuqc. Za'gengh zien mbuo maaih lui-houx mbu'ziex yiemc, ziex ziepc yiemc nyei mbuo huo mv taux, guangc jienv ga'ndiev, fai guangc jienv gu'nyuoz ndo nyei dorngx, mbuo zungv pan mv taux mangc. Mv baac aav dangh mbuo buatc siang-ga'naaiv mbuo yaac longc aqv. Da'baav mienh maaiz heh, maaiz daaih dapc mv zuqc yaac maaiz, maaiz ndui buangv biauv nzengc. Da'baav mienh jienh maaiz mbuoqc doic, buatc mv norm nzueic ziouc maaiz daaih. Maaiz daaih mv horpc hnyouv yaac mv buix. Dieh hnoi aengx buatc wuov norm nzueic aengx maaiz daaih. Maaiz daaih yaac buix mv hingh, fai buix duqv nzunc hnangv, yaac aengx guangc jienv biauv mi'aqv, yaac mv maaih mienh mangc aqv. Da'baav mienh buatc ga'naaiv zaanc, dongh waac yietc gau buatc jaaix nyei, ih zanc buatc liemh zeih njiec duqv ndongc naaiv camv, za'gengh zaanc haic aqv. Hnangv naaic nor ziouc maaiz aqv. Mv gunv zaanc, mv gunv jaaix, da'faanh mbuo maaih, mbuo daaih mv zuqc maaiz. Mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv, mv nyungc ga'naaiv naaiv, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih zuqc longc nyei. Nzengc-nzengc camv benx ndau waac ga'naaiv nyanc lorqc. Ga'naaiv nyanc nor, meih maaiz daaih an jienv ninh daaih hnangv haaix longc duqv zuqc nyei. Mv baac mv dungx la'kuqv oc. Nzunc baav mbuo maaiz an jienv, lauh daaih zanc naaic la'kuqv mi'aqv. Aengx mingh lorz maaiz aqv. Mv nzunc aengx mingh maaiz siang-ga'naaiv daaih jaa jienv. Loz nyei meih zungv nyanc gaengh taux, nyanc gaengh zuqc mv baac mbuo aengx mingh lorz siang nyei daaih hietv jienv. Buatc haaix nyungc zaanc nyei ziouc gaanv deix maaiz, lui-houx lo haaix, heh lo haaix, nyungc-nyungc ga'naaiv dongh mbuo yietv buatc zaanc mbuo ziouc maaiz, zaanc mbuo ziouc maaiz aqv. Maaiz ndui jienv biauv ziangh ndui nyei, zungv mv hingh, mv baac mbuo oix maaiz. Maaih deix mbuo buatc nzueic, nzueic yaac nzueic, zaanc yaac zaanc, longc mv hingh mv baac mbuo mv gunv aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv za'gengh oix maaiz ga'naaiv. Maaiz ga'naaiv naaiv baac benx yietc nyungc hnangv jangx, benx yietc nyungc inv, benx yietc nyungc baengc. Yietv duqv mingh maaiz ga'naaiv naaiv hnyouv kuh yiem, hnyouv njien-youh, hnyouv fong yongh. Duqv mingh lorz ga'naaiv buatc nzueic nyei, horpc hnyouv nyei, maaiz jienv hengx nzunc taux biauv haiz njien-youh gormx fiungc aqv norm hoc naaic. Mv baac jiex ih hnoi mbuo deix ga'naaiv naaic mbuo yaac mv mangc ninh lorqc, guangc jienv wuov, mv mingh ciepv ninh. Lauh deix mbuo zungv aengx la'kuqv mi'aqv, dieh hnoi mbuo qiemx longc aengx mv maaih, zuqc aengx mingh lorz maaiz. Mbuo m'sieqv dorn se gorngv mbuo mv haih zanv ganh nor, mbuo gauh maaih ga'naaiv maaiz camv. Mv gunv mbuo nyei mba'biei njapv lo haaix, nzaatv nzuih meix nyei ga'naaiv lo haaix, nzaatv buoz-ndoqv nquaix, zaux-ndoqv nquaix lo haaix, mv gunv nqorngv-youh lo haaix, nzaatv hmien ga'naaiv, nzaatv m'zing nziepv ga'naaiv, waac hmien waac mungh maaih nyei ga'naaiv camv nyei, buatc haaix nyungc yaac oix longc nzengc. M'sieqv dorn maaih deix buatc mv deix ga'naaiv, mv maaiz hnyouv mv benx yiem, mv maaiz za'gengh haiz hnyouv mv henh, bueix mv njormh, oix zuqc maaiz. Maaih deix domh mienh tengx fu'jueiv maaiz ninh mbuo jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv, maaiz nzunc aengx maaiz nzunc, maaiz daaih ndui-ndui nyei, mv baac diex hnoi aengx buatc nzueic naaiv aengx maaiz aqv. Naaiv se benx ndo waac mbuo mv hnamv taux haaix nyungc nyei jauv mbuo qaqv maaiz. Mbuo ganh funx mangc gaax dongh mbuo maaiz daaih nyei ga'naaiv naaic, ndui jienv ndau biauv duqv mbu'ziex ndui. Se gorngv mbuo funx benx zinh nyaanh, gorn liuz mbu'ziex nyaanh mi'aqv. Mbuo mv funx naaiv haaix jangx, mv benx hnyouv lorqc, ga'naaiv zanc mv zuqc hnamv hnyouv camv. Diqv dien hnangv, 5 norm zinh, 10 norm zinh, mv dungx zoux duqv ndongc naaic njapv. Mv baac se gorngv mbuo dauh dauh funx longx nor, yietc hnoi guangc biaa norm, 10 norm, 10 hnoi, 100 hnoi, yietc hnyangx mbuo maaih 300 lengh hnoi zeiz nyei saah? Mbuo se dauh dauh funx mangc gaax. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi hnangv naaic guangc, ndortv zuqc mbu'ziex. Maaih deix gorngv mbuo mv zeiz hnoi-hnoi guangc lorqc, lauh lauh nzunc hnangv. Lauh lauh nzunc mv baac se gorngv yietc hnoi ninh mv zeiz biaa norm zinh ni. Mbuo se daaih funx dingc gorngv naaiv ndongc haaix zoqc yaac yietc hnoi biaa norm zinh nor, yietc hnyangx ndortv zuqc mbu'ziex. Naaiv meih ganh oix zuqc funx. Mbuo nyei zinh nyaanh mbuo longc daaih weic mbuo ganh hnangv fai? Fai mbuo longc daaih weic tengx deix mienh? Ziouv ninh ceix bun mbuo maaih naaic, maaih deix ninh oix bun mbuo tengx mienh, mv zeiz weic mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn njiec daaih, zuov mbuo nzuonx daaih duqv longx gauh niaa ih zanc. Ziouv ganh nduqc dauh korv-lienh, njoux Ziouv nyei hnamv maiv doic mbuo gorngv taux meih nyei nyaanh nzingc-nzingc, ndortv zuqc haaix norm dorngx gauh camv. Maaih deix se laaix fu'jueiv mv muangx waac caux doic, ceux daaih, cuotv sic daaih, za'naaic zoux bun mbuo domh mienh oix zuqc ndortv nyaanh camv nyei, oix zuqc tengx ninh mbuo jaauv ninh mbuo nyei zaeqv, tengx mienh zorc cie, tengx mienh zorc baengc. Fai nzunc baav mbuo haih buangh zuqc caqv-bouc nyei sic, ziouc zoux bun mbuo oix zuqc aengx ndortv nyaanh camv nyei. Naaiv se benx ndo waac mv maaih haaix dauh buangh nyei sic orqc. Mv baac ziex dauh oix zuqc hnangv nor buangh. Maaih deix hnamv taux gorngv longc daaih mingh fungx weic fiou fim fiou gong-daqv. Mbuo maaiz ga'naaiv mingh fungx Janx, maaiz ga'naaiv mingh baaix miuc, maaiz hung lo haaix, maaiz jai maaiz dungz, weic dorh mingh baaix mv deix ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, cuotv liuz zien Ziouv wuov dauh mv duqv mingh baaix ganh dauh. Se gorngv mbuo mingh baaix naaiv deix ga'naaiv, naaiv mbuo yaac benx nyungc ndortv zinh ndortv nyaanh nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo maaih nyaanh, maaih qaqv gaux, heuc mbuo oix zuqc tengx ndo waac jomc kouv nyei mienh, ga'naanh nyei mienh, qiemx zuqc meih tengx nyei mienh, meih oix zuqc mv dungx zoux njapv, oix zuqc mv dungx zoux haaix jangx mv buatc nor, oix zuqc mangc, oix zuqc tengx ninh mbuo. Se gorngv ih zanc meih maaih gaux tengx nor, meih gunv tengx aqv. Mv dungx mbuox ninh mbuo nzuonx ndaangc. Mba'hnoi mbuo gorngv jiex orqc, mv zeiz heuc ninh mbuo nzuonx ndaangc, dingh hnoi aengx daaih. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv liemh zeih tengx dongh mienh qiemx zuqc tengx nyei ziangh hoc. Yaac mv zeiz gorngv kungx gorngv zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Nzunc baav mbuo funx benx ndo waac ga'naaiv, hnangv jangx benx lai, benx hnaangx, benx biouv, yietc donx nyei ga'naaiv nyanc da'faanh meih bun zuqc qiemx nyei mienh, naaiv tengx duqv ninh mbuo camv haic. Haih zanv duqv yietc donx nyei lai-hnaangx, haih zanv duqv yietc donx maaiz lai-hnaangx nyei nyaanh. Mbuo tengx zuqc jomc kouv ga'naanh nyei mienh, mv gunv mbuo haaix zoqc mv baac ninh mbuo funx gorngv za'gengh camv nyei. Ziex nzunc mbuo mv duqv samx mangc gaax dangh donx nyei mienh ninh mbuo qiemx nyei se dongh haaix nyungc ga'naaiv. Nzunc baav mbuo zoux nyei mbuo mv jangx taux nqa'haav nyei mienh. Mv baac yiem Ging-Sou ninh gorngv taux, se gorngv meih siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc mv dungx siou nzengc, mv dungx gaatv duqv njang haic. Dongh meih dorngc daaih nyei fai dongh wuov faix nyei wuov deix, dongh yiem nitv ndeic-hlen ndeic-dauh, m'deix naaic mbuo oix zuqc guangc jienv naaic. Gaatv deix liouh deix bun wuov mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh, bun wuov auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv, bun deix norqc saeng-kuv lo haaix maaih dorngx nyanc. Heuc mbuo siou nyei gaeng-zuangx, mv dungx siou duqv njang haic, oix zuqc guangc deix wuov ndeic, weic bun deix kouv nyei mienh, ga'naanh nyei mienh haih duqv deix ga'naaiv nyanc. Meih mbuo nyei ga'naaiv nzengc-nzengc mbuo ganh zoux guangc fai? Maaih deix mienh hiuv hnaangx camv nyei, yietc bienh nor mv baac nyanc duqv diqv dien hnangv. Zengc wuov deix doz guangc mi'aqv. Se gorngv buonc baav maaih dungz se haih bun dungz nyanc. Maaih deix dungz yaac mv uix, jai yaac mv uix. Haaix nyungc nyanc haiz kuv nor nyanc aax, mv horpc nzuih nor guangc mi'aqv. Fai nyanc i aax haih beuv aqv. Naaiv hnaangx zengc camv nyei mv baac ninh mbuo mv nyanc aqv, guangc jienv wuov. Dongh meih guangc deix lai-hnaangx, maaih mienh oix nyanc nyei, maaih mienh mv maaih nyanc. Dongh meih haiz nyanc liuz mv kuv mv baac mienh mv maaih nyei mienh haiz kuv nyei. Dongh meih haiz mv maaih mueix fai zungv mv oix muoqv, mv baac maaih mienh qiemx zuqc naaiv nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic Ziouv se daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc longc mbuo nyei zinh zoih, longc mbuo nyei gaeng-zuangx taaih Ziouv. Se gorngv mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, zuangx biouv, zuangx mbiauh, zuangx ga'maeqc, dongh mv deix naaiv heuc mbuo mv dungx siou nzengc. Oix zuqc liouh deix guangc jienv wuov ndeic, bun mienh haih mingh tengx mbuo nzauz, haih mingh zorqv daaih weic yungz ninh mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyei yietc zungv Ziouv gorngv se gorngv mbuo zoux duqv horpc, longc duqv horpc nyei nor, Ziouv ganh oix ceix fuqv bun mbuo camv nyei, weic bun mbuo zanc-zanc maaih gaux daaih weic zoux kuv sic. Mbuo maaih nyei zinh nyaanh weic haih nzie taux ganh dauh, weic haih zoux kuv sic, weic haih tengx jienv mienh dengv domh zuangx nyei gong, dengv zunh kuv fienx nyei gong, tengx zuqc zunh kuv fienx nyei gong. Mbuo maaih nyei zinh nyaanh, mbuo longc daaih weic mbuo ganh fai? Fai mbuo longc daaih weic tengx zuqc mienh? Mbuo zuqc jangx taux mienh, dongh mbuo maaih longc nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx laanh laanh zanc-zanc nyei. Dauh baav mienh la'guaih longc zinh nyaanh maaiz diuv hopv, maaiz diuv daaih bun mienh caux mbuo hopv. Mv baac mbuo nyei muoz-doic liemh ngorc yiem. Mbuo hopv diuv nyei ziangh hoc, mbuo yaac dox nzengc deix mv nzengc deix mbuo guangc jienv wuov. Diqv dien diqv dien mbuo funx jienv mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv qiemx zuqc nyei mienh, ninh mbuo buatc naaiv za'gengh jaaix nyei. Mienh muoz-doic aac, yie mv hiuv meih hnoi-hnoi meih longc nyaanh se hnangv deix nor longc. Longc nyei ziangh hoc meih jangx zuqc nyei fai gorngv naaiv se benx Ziouv nyei en? Jangx zuqc nyei fai gorngv naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc se daaih bun ninh zic zinh deix? Mbuo mv dungx laanh zanc nyei la'guaih guangc. Laanh zanc nyei maaiz dongh wuov haih laengc mbuo nyei ga'naaiv, doqc mbuo ganh nyei sin zaangc. Se gorngv mbuo hopv, mbuo nyanc, mbuo buov, dongh waac hoic zuqc mbuo nyei ga'naaiv. Mv deix ga'naaiv se benx hnangv jangx ninh mbuo gorngv, dorh nyaanh mingh buov guangc. Dongh mbuo maaiz in-mbiaatc buov nyei ziangh hoc, yietc beu ndortv zuqc mbu'ziex nyaav ih zanc mbuo maaiz. Se gorngv yietc hnoi yietc beu, aengx funx 10 hnoi ndortv zuqc mbu'ziex, 100 hnoi ndortv zuqc mbu'ziex, yietc hnyangx gu'nyuoz maaih 300 lengh hnoi. Mbuo zorqv deix nyaanh daaih funx liuz, mangc gaax 12 hlaax nyeic orqc, yietc hnyangx naaic, mbuo ndortv zuqc mbu'ziex. Liuz se gorngv mbuo mv zeiz buov yietc hnyangx ni, mbuo buov daaih camv hnyangx aqv. Aengx yaac naaiv mingh mbuo yaac daaih funx ziangx hnangv haaix yaac mv haih guangc ndutv, oix zuqc aengx buov jienv mingh. Hnangv naaic meih nyei nyaanh, meih yietc hnoi buov guangc mbu'ziex, daaih bun zuov buov guangc baeqc baeqc guangc mi'aqv, mv maaih haaix nyungc. Cuotv liuz mv maaih haaix nyungc dongh meih buov m'deix ga'naaiv, aengx haih daaih congx zuqc meih ganh nyei hnyouv, congx zuqc meih ganh nyei orv, meih ganh nyei sin, zoux bun meih nqa'haav hingv aengx haih cuotv baengc. Mbuo buov nyei hoic zuqc mbuo corc mv gaux, aengx hoic zuqc yiem mbuo nyei sin-hlen nyei mienh. Maaih deix gu'nguaaz, maaih deix gu'nguaaz maac, maaih deix mbuo ganh nyei domh mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic, dongh wuov zanc-zanc daaih caux mbuo nziaauc. Mbuo buov mv deix ga'naaiv-sioux congx ninh mbuo. Mbuo mv hnamv haaix nyungc lorqc, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac naaic se haih hoic zuqc mienh nyei. Maaih deix mienh mingh maaiz janx nyei ga'naaiv nyanc, nyanc nyei ziangh hoc haiz kuv nyei. Mv baac nyanc camv deix camv jiex ndaangc, lauh deix nor mv deix ga'naaiv aengx haih cuotv benx baengc. Mv zuqc nor mbuo maaiz nyanc nyei ziangh hoc zungv mv ndongc mbuo mingh zorc baengc nyei ziangh hoc jaaix aqv. Meih nyei nyaanh camv nyei, mv baac se gorngv longc maiv horpc dorngx ninh haih hoic zuqc mbuo nyei. Meih ganh nyei nyaanh camv nyei, nzunc baav mbuo yaac laaix lorz gau zinh nyaanh ziang naaic mv maaih ziangh hoc nyanc ga'naaiv, mv maaih ziangh hoc buoz njormh, mv maaih ziangh hoc longc, yaac mv maaih ziangh hoc caux mbuo nyei hmuangv doic nziaauc. Mbuo nyei nyaanh ziangh ndui nyei siou jienv wuov ndiev nyaanh lamz, fai siou jienv wuov biauv kapv, dapv jienv wuov biauv faang. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi meih mv longx, meih butv baengc kouv nyei ziangh hoc, dongh meih lorz daaih nyei ziangh zam, ziangh ndui wuov deix, yietc zungv meih oix zuqc dorh jienv mingh bun ndie-sai. Naaic norm ziangh hoc nor, maaiz meih nyei sin zaangc mv nzuonx aqv, weic zuqc ninh gauh jaaix dongh meih maaih nyei ga'naaiv. Mbuo nyei sin zaangc wangc siangx se benx yietc nyungc longx haic nyei sic. Mv zeiz gorngv zinh nyaanh gauh jaaix, zinh nyaanh maaiz mv ndutv oc. Mbuo maaih nyei wangc siangx nyei sin zaangc se benx da'yietv nyungc dongh waac longx haic nyei en. Hnangv naaic mbuo oix zuqc fiqv mbuo ganh, oix zuqc haih goux mbuo ganh. Se gorngv meih haaix zanc la'kuqv mingh lorz gau zinh nyaanh la'kuqv meih ganh nyei sin zaangc, meih mv duqv goux meih ganh, mv duqv hitv kuonx, mv duqv goux mangc meih ganh nyei hmuangv doic. Taux ziangh hoc mbuo zuqc mingh bueix jienv ndie-biauv, mbuo mv haih dongz nyei ziangh hoc. Naaic norm ziangh hoc se benx ndo waac, meih korv-fiqv, meih hnamv nzuonx, dongh meih ziangh seix lorz daaih nyei nyaanh, mv gaengh duqv longc. Mv baac ih zanc oix zuqc dorh daaih bun mienh, bun ndie-sai nzengc. Longc nzengc qaqv zorc, zorc nzengc mbu'ziex ndui nyaanh mv baac mv haih noic duqv zinh ndaangc henv nyei ziangh hoc nzuonx daaih. Mienh muoz-doic aac, meih ganh oix zuqc longx-longx nyei hnamv mangc gaax, meih longc nyei zinh nyaanh, meih hnangv daaih longc, meih hnangv daaih nor lorz, lorz daaih liuz hnangv haaix nor longc, weic bun mbuo mv longc dorngc dorngx, weic mv bun mbuo la'guaih mingh zaaux nziaauc. Mv baac mv zeiz gorngv weic mbuo ziangh seix kungx siou jienv, siou taux cuotv baengc, siou taux gox daaih, naaic norm ziangh hoc zinh nyaanh yaac mv haih tengx bun mbuo maaih njien-youh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, diex hnoi mbuo aengx buangh. hnamv, yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai-doix gorx-youz cien-ceqv, weic Ziouv nyei en liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv, maaih qaqv caux maaih njang-laangc, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc se hnyouv nyei sic, haih lamh jienv mingh weic duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv, haih hingh jiex daaih waaic nyei qaqv, zoux duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Cing-nzengc nyei hnamv, kungx maaih guangc zuiz eix leiz, guai ceix zouv longx bun doic, maaih noic maiv zuqc nzauh taux. Mingh taux haaix ndau, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv laanh nzengc. Zien hnamv horpc fiem dongh eix, haih ceix wuonv nyei jaa-dingh. Tov Ziouv nyei lingc nyei hnamv daaih buangh mbuo hnyouv. Tov Ziouv ziux gau koiv jauv mbuo yangh ziangh mingh. Hungh jienv wuov ndaangc maaih gunv buangh jomc kouv nyei sic, fingx mbuo horpc fiem horpc kiv, haih ziux njang nyanc mbuo muangx dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.